kwitwo kwa begwo mwancho morigereria boigo nigo ekiombe keria kia National Council of Churches imense ya Kenya ekegendrete kobwe kwenana amaigerio anene gochia sabasubati me county ya Kisii unenchire eyemoyo kweneke buna banyale koba kubeka omorembe anena chinga chiabo na boigo ebinyoro biria bagendrete koba bakomenya omosangirikano ibwa amaigerio nigonyara koba gokorekana ase kanisa ya Church of Kenya ime ya omochi okisi ekorengana nabatenene somo yegoyo nigo batebire nigo bono baragendera ko bakwenekie buno musibati abigo mwanenya rokonyare ko bagagosirwa chinjira chonsi imeyense ya Kenya nene ime county ya Kisii musakyo itobwa mwana amaye Brighton makori nanyara ko bagwikirana somo yegoyo naboigo twariganeria orobotiro kubwatia bunenjira yamo yogosiro musibati amono mwana munyaruka ase county ya Kisii nige kiombe kia National Council of Churches of Kenya NCCK ibono yarwa mageri gochi asabasubati igo twachirega iga kubwatira namo tosomanie gara tumanye goro yo morembe. Tuko hapa na tumefurahi na waanzilishi wa NCCK wametufunza mengi jinsi wenye imani imetukosa pale mashinani. Byamona somoroberio yo training yaitu twanyore na twagokire byamuna bangina twagokirwe no mukutano rero twanyorera mafunza maya na mafunza aya mwama mugo turangiria butanda subati abo bagukwana negetaseni Kyandis TV nigo bono banyarire bakuburia barayi gochamo na kuroria morembe ikiagero kero morembo turubanire abasubati na bakwenyora ase akong'um iria maandamano abana baito ndwa bangina toiborete ndwa banyene abande bakwa bagakabaita abande bagakwa abana bagakwa pakaboni gabande baumiete bari na maote otebye county yetu ya Kisii asabara bari batutenenirete baichamo asogokora amagenderero baigwane erio amagendera chakire county atirimboke gochinse paka sebinyoro torwete asensemo yo morembo tuteneta sebinyoro tobwatirane amagenderero ke Kisii yaite imoke igoro county yaite imoke igoro imenire abangina bona atutiganete pi otwangotebaiga rionya tutugakitokonye tuerimishe otoretera abantu batosomie biombe tosoe abande tumenya nyanso ko kichichi boigo nigo baboririe abasubati kwegwa mabaga asoborai ikiagana barabo nigo babwate chinguru baranyara bagokora borai asebirogo ao oborai nona bangina nkonyara bare nona abasongo bagoteba egento kerio musachara akore umongina na akore mono igo bono ntutigatoe guri bagari nene totiga no koe guchisiringi tokoe guibere isato twachora baga twatiga bangina na ntwabangina totiga toe guri baga tugambe na bangina ntobwateri yande sengenjo nintu tokoibora. Na sisi wa mama tuko na nafasi ya kufanya jukumu kubwa na ndio tumejua. Na wazee wenye wanaharibia watoto wetu wakiwa wachanga tunawakataza na serikali imekataa watushike mkono vilio vyetu wakati tunapeleka tujue. Aba basta baikirana asomo yigo yiboigo na barabo go basirire gose baruro gosegeta asabasubati gosirwa asemeroberio au ase ense ya Kenya. Igonte getego tebanga ogokora ogotwara omorembe amonoko menya asengencho yo obuya no gutwara omorembe asense na ase family negente kenene insende teyo era kine onyo omorembe toyo family teyo era gare na family teyo era gendere onyo omorembe toyo gwetera ase NCCK obo mobwechi kanisa bwabeira ase omustari omutu asengencho gotaka koranga ense yaito ya Kenya nonya na ase tokurwa ase chi family chaito ntobwato omorembe asengencho gotaka kwagacha ense yaite yera yamo asokwagache county yaite yera yamo elinda abantu banyare gutwara amagenderero. Bishop John Nomangi inomunyakirobo wekiombe kyo kya NCCK ase county ya Kisii oiboigo ruresegeto gochi ase abasubati rero nigo twaro mukutano w'abangina na basubati twangukwanira igoro ya resolution ya UN Security Council 1325 na omukutano oyo nigo nkurigereria mang'ana amanene itanga nding'aki turanyaka batogotanga ling'ana regisegi n'abangina kumiswa ching'aki chesegi gusa eburugu egotoka ase ense twanyaka batokurigereria mang'ana ang'atatu ncheraki turanyara koba tokobeka mang'ana iyo anyaka bakakororekana kagokoreka imasense yetu ya Kenya nabo igasikanisa chaito
igo abang'ina n'abasubati ngo mbabwate ribaga rinene yogosuguma busia amang'ana y'omorembe n'okobwatana ase ense yaito ase eng'encho nabo bara abange ase korigereria ase Kenya ase chikanisa ase byombe binde byonsi majority tobwate na bang'ina n'abasubati ase eng'encho eyo mbabwenete baeguri ribaga ngoriboti gitaseni Kendis TV koru asomo chibosongo Ridhariane Brighton Makori.